Ay, ¿cuánto tiempo hacía que no veníamos a Cosquín? ¿Te acordás de este bar? Sí, ¿cuántos años teníamos? Y más o menos 18 años, cálculo. Qué jovencita que éramos. Mira, en estas vacaciones tenemos que recorrer todo lo que hacíamos antes. Caminatas, visitar el río y todo lo demás. Ay, sí, porque Cosquín tiene tanta naturaleza, tan hermoso. Lo vamos a recorrer como el primer día, ¿te acordás? Como nuestro primer día. Y hablando de vacaciones, tengo una sorpresa para vos. Mira. ¡Ay, mira esas caritas! ¡Qué chiquitas que éramos! When I gave the word, now in the morning I sleep alone. Sweep the streets I used to own. I used to roll the dice, feel the fear in my enemy's eyes. Listen as the crowd would sing. Now the old king is dead, long live the king. 1 minute I held the key. Next the walls were closed on me, and I discovered that my castle stand upon pillars of salt and pillars of sand. I hear Jerusalem bells are ringing, Roman cavalry choirs are singing. Be my mirror, my sword and shield, my missionaries in a foreign field. For some reason I can't explain, once you've gone it was never, never an honest word. That was when I ruled the world. Qué feliz nos hizo Cosquín y nos seguirá haciendo siempre, amiga. Sí, es cierto, amiga, qué feliz. It was the wicked and wild wind, blew down the doors to let me in, shattered windows and the sound of drums. People couldn't believe